para sa mga kakasalon. Enot na tawag para kay Den Joseph C. San Agustin, 28 anyos soltero, kan Zone 3, Carolina, Naga City. Aki ninda Dennis Jose F. San Agustin asin Josephine A. Claveria. Buot mag-agom ki Yel A. Morasa, 27 anyos daraga, kan Sitio Copradia, San Felipe, Naga City. Aki ninda Leo Vigildo L. Morasa asin Lucibeth S. Madronio. Para man ki Ives Jasper T. Datiles, 36 anyos soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Jose Edgan S. Datiles asin Rosemary R. Trinidad. Buot mag-agom ki Janeth E. Esta, 25 anyos daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Jaime Esta Jr. asin Nanette L. Habana. Para man ki Jason M. Ilagan, 26 anyos soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Edgar A. Ilagan asin Josephine O. Monroy. Buot mag-agom ki Josephine E. Marciliana, 28 anyos daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Antonio G. Marciliana asin Jonaline C. Estefany. Para man kay James Oliver A. Medina, 30 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Jose D. Medina Jr. asin Ruby Arandia. Buot mag-agom kay Mary Rose Franz D. Duran, 29 anyos, daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Enrico Duran asin Rosalie Donacao. Para man kay Mark Anthony A. Sapico, 31 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Edgar E. Sapico asin Belen P. Andal. Buot mag-agom ki Maria Riza O. Ramboyong, 32 anyos, daraga, kan Zone 5, Binanwaanan Sur, Pili, Camarines Sur. Aki ninda Simon P. Ramboyong asin Carmencita B. Oman. Para man ki John B. Balyaran, 26 anyos, soltero, kan Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Aki ninda Joselito L. Bado asin Leonora B. Balyaran. Buot magagom ki Lenny C. Molieda, 28 anyos, daraga, kan Bagong Sirang, Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ninda Liberato T. Molieda Jr. asin Winifreda B. Cruz. Ikaduwang tawag para ki Donel Asanya, 38 anyos, soltero, kan Montefaro West, Alapan, Imos, Cavite. Aki ninda Oscar Azania asin Emilia Matipo. Buot magagom ki Shanivive Alarcon, 33 anyos, daraga, kan Deca Homes, Granville, San Felipe, Naga City. Aki ninda Elvis Alarcon asin Salome Brace. Ikatulong tawag para ki John Renz Red Alpe, 28 anyos, soltero, kan Zone 1, Mabolo, Naga City. Aki ni Dipuntong Joseph Rene F. Alpe asin ni Lariza B. Red. Buot magagom ki Joe Agnes Sanchez Manzano, 27 anyos, daraga, kan Zone 5, Upville, San Felipe, Naga City. Aki ninda Joselito S. Manzano asin ni Dipuntong Agnes Sanchez. Para man ki Luis Saulo Canizo, 31 anyos, soltero, kan Zone 5, Dalipay, Milaor, Camarines Sur. Aki ninda Felix Nunez Canizo asin Cynthia Vivian Riabad Saulo. Buot magagom ki Reynalyn Paha Sarto, 27 anyos, daraga, kan Zone 1, San Felipe, Naga City. Aki ninda Reynaldo Tabukilde Sarto asin Linda Garcia Paha. Para man ki John Darrell Patulot Marco, 33 anyos, soltero, kan Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ninda Daniel Marco asin Maria Lerma Patulot. Buot magagom ki Maria Joanna Coliera Fortuno, 34 anyos, daraga, kan Peña Francia, Naga City. Aki ninda Rodolfo Fortuno Jr. asin Maria Dinia Coliera. Asin para man ki Dian Leo Orolfo Vibal, 29 anyos, soltero, kan Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ninda Rodel Vibal asin Edith Orolfo. Buot magagom ki Cyrene B. Tanay, 29 anyos, daraga, kan Green Valley Subdivision, Pacol, Naga City. Aki ninda Glenn F. Tanay asin Cristita Aborques.
Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda kan banal na sakramento del matrimonio, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po. Giraray Diyos marhay na aga po sa saindo gabos mga tugang ngunyan yao na po kita sa enot na Domingo kan Adviento. Sa enot na Domingo kan panahonin Adviento, inaapudan kita na magkaigwa kan tunay na espiritu nin pag-andam para sa ikaduwang pagdatong nin kagurangnan. Dain niya to aram kung noarin ining ikaduwang pagdatong. Idulot niya to ang selebrasyon ng Eucharistia, tanganing makamtan niya to ang tunay na pagbabago bilang pag-andam niya to sa ikaduwang pagdatong ni Kristo. Makakaibahan po niya to sa satuyang selebrasyon iyo si Reverend Father Carlo Villaluz. Matindog na po ang gabos. Mag-umaw mga banal, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan natin langit, ano Sa ngaran ka Ama, askan Aki, askan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa kataninongan, nagikan sa Diyos sa tuyang Ama, asin kay Yesu Cristo koronan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unta ang sa itong makasalan, tanganing magkani ko kita magselebrar, kan mga banal na misteryo. Gabos po,
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuning sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa koronan ng Diyos. Maherak malagod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasakoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibig kami. Warasan sa imo mga parasunod, ining pagmaabot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo. Kami mga kaibahan sa tuon niya, magin maninigong mag-ako, kan langit noon nakahadayan. Huli kay Yesu Kristo korona niya mo sa imong aki, nakaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang mga Kristiyano ngunyan, nagtutubod na ang kapanoan kang Diyos no na panuga, mahihimo sa pagdatong ni Kristo na iyo ang Mesiyas. Ang kapanoan kan pagtubos na ini, itinaonin Diyos sa ikaduwang pagdatong ni Kristo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni Propeta Jeremias. Maabot ang mga aldaw, ulay nin kagurangnan, nauutubon ko ang panuga na ginibo ko sa harong ni Israel, asin sa harong ni Huda. Sa mga aldaw na iyan, asin sa panahon na iyan, sarong marahay na sanga, papatubuon ko para kay David. Gigibuhon niya kung ano ang tama, asin matanos, sa ibabaw nindaga. Sa mga aldaw na iyan, si Huda magiging matuninong. Inian ngaran na itatao sa iya, an kagurangnan sa muyang katanosan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Kagurangnan, ipinapamidbid mo sako an sa imong dalan. Kagurangnan, itukdo mo sako an sa imong nilalakawan. Palakawa ako sa imong katotoohan. Tukdoi ako, hulita ika ang Diyos, sa kong paratubos. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Mabuot asin matanos ang kagurangnan, sa mga nalalagalag sa iyang ipinapahiling ang dalan, ang mga mapakumbaba sa iyang dinadara sa dalan, sa mga dukha itinutukdo ang dapat paglakawan. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag.
Katotoohan asin pagkamuot ang sa iyang dalan, para sa mga nag-uutob kan sa iyang tipan, asin kabuotan, mga katuod nin kagurangnan, an mga nag-aarang sa iya, an sa iyang tipan, ipinapahayag niya sa inda. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Si San Pablo nagpahayag kan pangangaipo na mabuhay sosog sa kabutaning Diyos. Kaipuhan kan gabos na mabuhay na may pagpahiling kan tunay na pagkamuot. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Iwara sa indo, nin kagurangnan na mag-urogan sa indong pagkamuot, na magkaminuotan kamo, na mamuot kamo sa gabos na tao, siring na kami namuot sa indo. Pasarigon niya an sa indong mga puso sa kabanalan, tanganing kamo magindaing digta sa matanin sa tong Diyos asin Ama, kung si Hesu Kristo na sa tong kagurangnan, umabot, kaibaan gabos niyang mga banal. Sa katapusan, mga tugang, sinasadolmi kamo, asin ipinakikimaherak mi sa indo, diyan ki Jesus nakagurangnan. Urog na mag-arog lugod kamo sa buhay, na iyo ang dapat na maging buhay nindo. Buhay na buot nin Diyos, siring sa nanoda nindo samo, asin siring sa buhay na iyo ang sa indong sinusunod. Dahil nindo paglingawan ang mga hulit na itinaomi sa indo sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal ebanghelyo, sosog kay Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, mga tanda, may hiling sa aldaw, bulan, asin, mga bituon. Sa daga, ang mga banwaan mahuhurasa, huli sa hinagubhob, kan dagat, asin, kan mga hukol. Ang mga tao magkakadirismayo sa takot, pag-isip-isipon kung ano ang mangyayari sa kinaban. Hulit ang mga astros, makakahurulog, dangan mahiling ang akin tao na madatong sa sarong panganuron, pano nindakulang kapangyarihan, asin kamarawayan. Kung ini nagpupuon ng mangyari, magtingkalag asin iitaas ang payo, taharanina an sa indong kaligtasan. Magmaan kamo, tibaad, an sa indong mga puso, magabatan, kan bisyo,
pag-inom, asin mga kapurisawan sa buhay. Asin aldaw na iyan, padaling umabot sa Indo. Huli, tamada tong nagarong siod, sa gabos na uya sa daga. Magpuka, asin maghagad, nin kusog sa gabos na oras. Tanganing makalikay sa mga bagay na mangyayari, asin makatindog sa atubang kanaki nin tawo. Mga tugang, marahin na bareta, kan kaguranan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Marina aga sa Indo, mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Yaw na po kita ngunyan sa enot na Domingo nin Adviento taon C. Asin ang satuyang ginagalangan na Arsobispo nagpakanigong magibo nin surat pastoral sa Domingong ini. Tanganing sa iyang satuyang basahon sa iyang pinagmamawot na mangyayari sa maabot na o sa masunod na taon. Tanganing kita makapag-andam. Uya po an sa iyang surat pastoral. Magsabot pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Pinapasakitan kami sa kabos na paagi, alagad day kami nadadaog. Napupurisaw kami, alagad day kami nawawaraan nin paglaom. Pinipersegir kami, alagad day kami pinapabayaan. Natutumba kami, alagad day kami nagagadan. Sa kabos na oras, darami sa samong mga hawak ang kagadanan ni Jesus. Tanganing ang sayang buhay, mahayag sa samong mga hawak. Ikadawing Korinto, Kapitulo 4, versikulo 8 hasta 10. Namumputan kong mga tugang kay Kristo, kataninongan, asin, karahayan. Pagkatapos kan mga sununod na bagyo, asin sa pagpuon kan Adviento, minakwa kita nin kusog sa matataramo na ini ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Maski kita nahurasa, day kita nawaraan buot. At ang hani, mantang makamundo ang nangyari, minapasalamat kita, huli tatinabangan, asin inalalayan kita nindakul na tawo. Siniman, ginigiramdam ta ang mga tugang niyato sa ibang lugar na naging biktima man kan raot nin panahon. Si Papa Francisco nagsasadol sa to na danay na maglaom. Huli tan kagurangnan kay Banyato, siya ang satuyang paglaom asin iyo ang kusog. Iyo man ini ang pahayag ni San Pablo, asin ang Adviento naguhulit sa to kan pag-abot kan kagtubos. Kanakaaging retreat kan mga kapadian, binalikan niya mo ang satuyang mga pangiturogan bilang simbahan. Tangani namahiling kung hain na kita sa satong pagbaklay, asin kung ano ang direksyon niyato bilang lokal na simbahan sa taon 2025. Sa Second Plenary Council of the Philippines o PCP2 kan 1990, nagmamot kita na maging komunidad nin mga disipulos asin simbahan nin mga dukha. Iniman ang parehong kamawotan sa enot asin ikadawang Archdiocesan Pastoral Council of Cáceres. Sa nangyaring Congress of the Laity, nagmamot kita na abuton ini sa paagi
kan mga basic ecclesial communities o BEC. Alagad, harayo pa kita sa pangiturogan na ini. Kaya, pinapagkanigo niya mo o pinapanibago niya mo ini kamawotan asin buot niya mo sa taon 2025 na ipadagos asin pahiwason ang pagtukdo asin pararumon ang pakasabot o education kan simbahan. Pangajita na mamati ang lugod kan lambang saro na sinda kaayo ng God sa simbahan o communion. Magmakulog, magpartisipar, asin magluwas, tanganing hanapon ang mga tugang na harayo. Day naabot, asin nalilingawan. Ang taon 2025, sarong Jubilee Year, taon in biyaya, asin kapatawaran. Inaalok kita ni Papa Francisco sa sarong Pilgrimage of Hope. Bilang lokal na simbahan kan Cáceres, kita minasimbag, asin durungan kitang minabaklay pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Kaya, bot kong ipaisi sa Indo gabos na ang pastoral thrust kan Archdiocese sa taon 2025 iyo, magsabot pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Tamang-tama sa tuyang pinupunan ining paglakaw asin pilgrimage ngunyana enot na Domingo kan Adviento. Bot niya to napakatapos ninsarong taon na pagbaklay na durungan, mahihiling ta an minasunod. Hararong napakasabot kan mga padi, religyoso, asin mga laiko, kan natura asin misyon kan simbahan sa pag-adal nin ecclesiology. Pagpapusog kan papel kan laiko sa mga parokya, sa paagi kan pagpakusog kan mga parish, pastoral councils, finance councils, barangay pastoral councils, mga ministries, sa paagi nin mga prosesong sinodal. Halimbawa, pagdangog, pagkonsulta, paghiras ng responsibilidad, transparency, accountability, evaluation. Urog na aktibong paghiro kan mga bikariya asin pagtarabangan kan Archdiocesan Commissions sa pagpakusog kan simbahan bilang komunidad. Urog na partisipasyon kan mga organisasyones asin asosasyones religiosas sa buhay kan parokya asin archdiocese. Padagos na magtalubo kan mga pinunan na BECs asin makahimo nin modelo kan BEC na angay sa satong kamugtakan. Magsabot pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Ini ang satong kamawotan asin prioridad sa taon 2025. Sa paagi nin edukasyon asin formasyon, urog na masabotan lugod niyato ang simbahan bilang komunidad na sararo asin nakikisumaro. Magin makahulugan asin mabunga lugod ang satong pag-andam ngunyan na Adviento asin ang satong pagbaklay bilang simbahan sa taon 2025. Kaiba si San Jose asin satong mahal na ina na nagkahalat na ninpangaki, maglakaw na kita pasiring sa pagkamundag ni Jesus na satong kagtubos. Reverendissimo Rex Andrew C. Alarcon, Arsobispo kan Cáceres. Matindog po. Ipahig niya to ang sa tuyang pagtubod.
Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo, aking putong niya, kaguranan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay diwat, hali sa mga gadan. Siminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too, kan Diyos Amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalanan, sa pagkabuhay diwat ni naman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang pinupunan niya to ang bagong taon kan simbahan, mamibig kita sa Ama, natabangan kitang magandam para sa pagdatong kan kaguranan sa satuyang kinaban asin sa satuyang buhay. Sa lamang pag-arang ang satuyang simbag, kaguranan hinanyuga ang samong pamibi. Kaguranan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadaan, mabago kaining panahonin Adviento, ipamibi niya to sa kaguranan. Kaguranan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbidan niya to ang pagdatong ni Kristo sa mga tawong nasasabatan niya to oro aldaw, ipamibi niya to sa kaguranan. Kaguranan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing kitang mga nagahalat sa Pasko nin pagkamundag ni Kristo, makisumaro sa mga pagtios asin pagsubok kan mga nasasakitan sa pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kaguranan. Kaguranan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing ang mga gurang, mga mamundo, asin mga naghehelang, makamate kang nakakarangang presensya ni Kristo, ipamibi niya to sa kaguranan. Kaguranan hinanyugaan samong pamibi. Tanganing si Kristo masabatan kan mga gadan sa saindang paglakbay pasiring sa langit, ipamibi niya to sa kaguranan. Kaguranan hinanyugaan samong pamibi. Kaguranan na Diyos, sa panahon na ininin Advento, warasan sa mo ang bagong pananaw, mantang nagahalat kami sa maugmang paglaom kan pagdatong kan aki mong si Jesucristo na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibigyan mo mga tugang tanan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos ang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan, namimibi kami, pakiakoa ang mga atang, na dinudulot mi, gikan sa mga karahayan mo. Huli, ta tinutugot mong, magin mahusay, ansa mong devosyon ngunya na panahon. Papagkanigawa na inimagin para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ka Kristo sa mga kaguranan. Amen. Ang kaguranan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Iitaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kaguranan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo, kaguranan, banal na Ama. Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kaguranan. Sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan, kan inakong laman, inutob niya ang katungdan, kandaan, na patakaran, asin binuksan para sa mo, ang dalan ning kaligtasan, na daing kasagkoran. Tanganing sa kedwa niyang pagdatong, sa kamarawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo, ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga, nangunyan, sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angheles, asin arkangheles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba, kan gabos na langit no nahugbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kaguranan, ikananggadan banal, burabot, ningabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami. Papalalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasintugo, kan sa mga kaguranan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugan niyang buot, pinasaluhiban, sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamagabos, asin magkakhan kay ni. Taini, iwan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siniman pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kay ni. Tayni, iyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad, kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagdurumdom, kansayang pagkagadan asin pagkabuhay diwat, nadudulot sa makaguranan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapaghanig mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaruroan kan Espiritu Santo. Ginamdama kaguranan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siriman ginamdama sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat, asin ang gabos na magadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagayo sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos ang mamakagamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kan makakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan, warasan sa mga aldaw niyamo an kataninongan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherap. Magindanan taning ka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samang paraligtas na si Heso Kristo. Heso Kristo kuranan ikananagsabi sa imong mga apostoles, kataninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong kataninongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilingaan sa mga makasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburinyog, sosog sa imong kabuotan. Ika na nabuboy sinagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Kataninong kaguranan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinuran kamo nin kataninongan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan makasaalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamimbi kita. Kaguranan, namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinangselebrar na huli ka ini. Kami mga naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinaabanon. Gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ka Kristo na sa mga kaguranan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Ngunyan, enot na Domingo ning bulan, magkakaigwa kita ning second collection. Ang kantidad na sa tong itatao tabang para sa pangangaipo kan seminaryo digdi sa Satuyang Archdiocese para sa formation kan mga seminarista na nag-aaspirar sa pagkapadi. Ikadua, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Eddie and Eden Moll sa pag-ibo kan Advent wreath na sa tong pinagsuluan sa pagpuon kan Santa Misa. Ang simbang gabi digdi sa satong parokya gigibuhon puon sa Disyembre 15 hasta 23 sa oras na alas 9 nin banggi. Mantang ang Misa de Aguinaldo mapuon sa Disyembre 16 hasta 24 sa oras na alas 4 nin aga. Ang misa sa pagkamundag gigibuhon man sa Disyembre 24 sa oras na alas 9 nin banggi. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod. Mrs. Barcenas, Dakudaw Bike Shop, Kathy A. Rudwick, Attorney Bri Manggubat, Kindness Mentality, Arlene Barion, Beth Ante and Family, Billy Cruz and Family, Tolentino Family, Erlinda Lee, and 5 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Pirmado, Reverend Father Felipe B. Colvera III. Matindog na po. Ang kaguranan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan ka mo kan Diyos na makagamahan, Hanama asinunaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.